Arrivò, ziu. Bravu. Bonu facisti. Assèttati. Tunu. Ma a parrari a quattru occhi cu Enzo. Io 'un vogghiu arripètiri. Ora assèttati. U tradimentu abbrucia picchì ti pò vèniri sulu da persone care. Un nemicu nun ti firisci mai comu un amicu. All'infernu, intra a vucca dû diavulu c'è postu sulu pi l'infami e traditura. Fontanella fici a so scelta. E ora Spadaru 'un si ferma cchiù. 'Un lu pò fari. Tuttu chiddu chi haiu, tuttu chiddu chi avemu, finisci prestu. Siddu nuàutri 'un nvintamu qualchi cosa. Sugnu prontu a tuttu. Pi Luca. Pi sta famigghia. U sacciu ca si prontu. M'arrivò una vuci ca stanotti chiùjinu l'accordu 'n Palermu. Davanzi a tutti, 'n teatru. Un accordu tra galantuomini, secunnu iddi. Sti serpienti, ci pari ca sugnu finitu. Si sentunu sicuru in città. U fattu ca su accussì tranquilli mi fa nesciri pazzu. C'è 'n amicu 'n Palermu, ti ci porta iddu unni ti nn'ha jiri. Ci fazzu sputari sangu a ddi fitusi. E dopu? E dopu fai chiddu c'ha fari pi turnari a casa. La to lealtà, sta famigghia ti sarà riconoscenti assai.